Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muúntu kessú zoruri yá loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja 20 tarík, 2 mac, 2025. Aijjar hotá hoiyúm de, Bangladecór muhajir kemot asé de manúic ínor, ar Arkanor bútore baáre asé de ínore fúni fara fán goríyore hoiyúm. Toi añára Bangladecór muhajir kemot beca beci ettefak óiye, honó maramari haçahaçi nái. Yían añára fúni, baáre bútore ziín niki asé, iíne beca beci kúci óiye, Allar hañsé dua goijjí, zeén niki añára Rohingya koum báiye loiyóre báiye milók, bafe fute milók, maye zíye milók. Toóu gair koum loiyóre no milók. Gair koumor kusólla ókkol loiyóre añárar koum dóngcor fotót manúic. Eén hoiyóre beca beci dua gorá giyé. Allah kobul gorí louk, beggúnoré ettefakor sáte táibolla, ek báiyoré ek báiye, ek báiyor hotá ek báiye fúni fare fán, ar ek báiyor hotá ek báiye fúniyoré bordac gorí fare fán. Toi yíanttún aññí sairgán fotó dekkí, ekkán vidiyo dekkí. Bangladecór muhajir kemot. Ene guli goríyore gura gura masum duwá mariyore gáyeli gorí félaiyé. Ar uggúa zibá niki Mahmud Alom hoór, Maat Alom hoór, ibáre yó gáyeli gorí félaiyé. Ar súañr thíkel, añctho thíkel cúna loi giyói. Foóila cúrut fusár loiyé dé, tui ARSA gorór né? ARSA gorór né fusár loiyóre dhahaiti gorá foré néki? Dhahaiti goitté ARSA gorór né fusár lowa foré néki? Náki dhor lage dé? Aññí ziínne néki dhahaiti gorór, onoráttu nam gerán no fai, nam gerán faitam do honó hoó no foittó. Tuáñráre hon maiye biyaiyé, hon dóroníye dóijje, hán ar hon bafe zormo diyé, iín uddúa nelaitam. Tóu nam gerán zehón no fai, yíanor mazé tuáñráre kessú hoóiyo no faijjúm, koumoré zanai faijjúm dé. Tóu yiántu éen goríyoré, mariyóre, ekkán femilittún éen gorí mari zargói dé, ata hañsé iín ekkán bollokor mazé 10 gór né náki añctho gór asé bóli hoór, añctho femili né 10 femili asé bóli hoór. Kemottú honó no zai bái aññí. Dekkí deri lamba lamba gór iín. Toi dhákottún ebbere matár gíne hoói no fare deri. Hoói no fare dé dóijje dé. Dhákottú, e dhákottú, e dhákottú asé dé. Sair dhákottú sairgán gór asé dé. Iíne toó hoói fare bálla. Háire afsus. Ó Allah, añárar e Ruáingga koumoré hoóñtte buzdil ola banaibá dé Allah. Ek báiyolla ek báiye hoóñtte zan dibolla toiyar óibo dé Allah. Dilor maze hedayot yián hoóñtte diba dé Allah. Toi iín eçé hottú eçé hottú gorá accíl dé. Ítara no deké, ítara no fúne. Ar ítara e sair dhákot sairgán gór zodi neelile, ítara hozon aibó? Ítarare kiliyar gorí dóri farer né sairó dhákottún gíriyoré? Ó mor bazi ókkol, hondilla ettefak óiyo dé? Onorá hondilla ettefak óiyo dé ekkenáre hoó na. Onorár ettefak tó dahá no zar. Cún cún ettefak óiye bóli hoói. Óre Mogor matá ká lari diyó, Bormár matá ká lari diyó? Onorá ettefak óiyo dé, ettefakor abas di. Óre Bormár matá, Mogor matá kiyólla lari diyó dé bazi ól? Tuáñra de honó sóiyi dec loibó dé, decólla larái goríbo dé, ítararé bol dibolla, ítararé hímmot dibolla, tuáñra de honó no zaibá. Tuáñra no zaibá no né bazi ókkol? Toi tuáñra cún cún ettefakor abas di, kiyólla cún cún? Ítarare iyan goillá dé. Deikkó né? Aijjó foijjonto zibá niki Arkanor bútore ham gorér, Arakan Rohingya Salvation Army, Bomu zibá asé, Thaimmu zibá asé, Háfez Ataullah sáb, íbar mukóttu aijjó foijjonto no neele dé ehóne. Íbar mukóttu zedin neele, ói, Bangladecór mazé ziín niki ettefak óiye, manúic ín, báiyain ín, nojuwan ín, Arkanor zobinor mazé kiliyar gorí lami aigiyé goi, ehón ful cókti loiyóre añára moidani jong endilla añára goríyum. Elani jong ín añára goríyum, aijja cúru goijjúm. Endilla mujahede dibo de abas. Endilla abas ín no aiyé de ehón né. Ki hoiyé? Ettefak óiye, ettefak Bangladecót óiye de. Añárar zibá niki Cekul Hadis Moulana Mustak sáb asé, íba ekkána gorí hoi diyé. Ettefak óiye, ín Bangladecór mazé ettefak óiye. Arkanor zobinor honó ekkán hamolla tará ettefak óiye de no, onorá yían fúno. Mogor Bangladecór mazé ettefak óileyo añára becá beci kúci óiyi, en hoiyé de. Añára dua goijjí, en hoiyé de. Arkanor zobinolla ettefak óiye de no, en hoiyé de. Toi yíayo tuáñra ebbe Bangladecór muhajir kemot ettefak óile, ebbáiyore zodi, ebbáiyor garore zodi zulum zadde zodi óile, onoráre ekkán mesal didde. Ebbáiyor garore zodi zulum zadde zodi óile, tuáñr fotibeci báiyaindor, tuáñttú neeliyóre, tuáñr jan faro, mal faro, tuáñttú niyom mazé diya foribó. Tuáñr jan uddúa diya foribó, bolke. Aziya tuáñr ettefak yían hoçé, tuáñr báiyali hoçé, tuáñr insaniyot hoçé? Báiyain lé, tuáñra cún cún. Kiyólla? Tuáñra ziyán gorí no faribá, tuáñra ek lombor mazé bouwor muhábbot sári no faribá, dui lombor mazé fuaindor muhábbot eri di no faribá, tin lombor mazé zaiyóre maa bafor muhábbot eri di no faribá, sair lombor mazé zaiyóre éçe cúndor candor maiyafuain zarát asé, tarár muhábbot eri di no faribá. Gór thélibolla. Hotá buzí faijjó né báiyain? Aziya ín cáyed mazi hoó, hazi buli hoó, pablik buli hoó. Honókiye ei tarár muhábbot ín eri di no faribá de tálla, Arkanor zobinor mazé tuáñrare kobul no goré de. Tuáñra tó ettefak óiye buli hoói. Cún, cún, abas ekkán diyóre fura duniyai foijjonto dhorai giyói. Omá Ruáingga koum de, Ruáingga koum de ceton óiye, Ruáingga koume ó baf bái ki goré Allah zane. En hoiyóre fura duniyaittú abas neillíl. Eçe fottí din e óite, kiyólla eçe zehón, ó, añár báiye zehón añálla buli ekkán abas tuillé, añár bái nuaileyó, añára zodi zan gilé goiyó, añára din bodin larái gorát tákiyum, Mok inoré, Yahudi Nasara inoré marat tákiyum. E óite hondilla gorí, e ARSA tonzimor mujahed ókkole, komandar ókkole, sukot gúm nái, feçot mazé bát nái. iín zodi Allar kosóm hái hoilé, hoppara diya no foribo. Cúndor gorí gúnzai no farer, cúndor gorí hái no farer. Endilla gorí fottí din 10 zon, 20 zon, fañs zon, sair zon, 50 zon, endilla gorí Mog ókkol Arkanor zobinottú hótom gorer. Óine? Te aziya endilla onorá zodi éçe zaiyóre, edda hottún, onorá zodi bol dita, itará duwa cúndor gorí bát hái faitto né? Itará cúndor gorí ekkána gorí sók gorí gúnzai faitto né? Tuáñrare ekká zaito duwa. Ya itaráre sair edda hottún gíri dóri, en goríyore maredde, ARSA re. Toóu Allah basaiya de tolla na. Taráre basai féler, sair edda hottú gíredde duwa, ARSA basi zargói, Yuhudi Nosara hótom ói zargói. Bafe de hotá. Zodi onorá zodi edda hottú zaiyóre, tíyaiyóre, ebbe guli no tákile, uggúa añsár gular bonduk óile, ar noóile gultar óile uggúa loiyóre zaiyóre, dum gorí fúçaita, baade itará ekká ebbar duñr dito. Tóile itará duwa cúndor gorí hána hái faitto. ARSAr komandar ókkole tóiyore duwa cúndor gorí hána hái faitto. Thaimorore. Onorá yían uddúa uggúa gulta fúçaibolla uddúa toiyari nái. Allaye tuáñrare kobul no gorér. Toóu tuáñra Bangladecór muhajir kemot uggúa báiyoré eéngorí tuáñrar muúntu mari faredde, íbar fuaindóre eéngorí mari faredde, íbar góttu eéngorí dhahaiti gorí loi zai faredde. Tuáñra éçe saibá, ódor nosor óçe zaibá, ar éçe nozor éçe saibá. Kiyá? Añárar bútor insaniyot yían nái. Añárattún ei insaniyot yían Allaye nelaiyóre, duré gorí loi zaiyóre, murár mazé izu izu zoñlor mazé di félaiye. Izu izu zoñlor mazé ziín niki faik-foccú januar ókkol asé, tarár bútor añárar ziyán niki insaniyot accíl, yían tarár bútor golai di félaiye. Ar noóile tuáñra januar ókkolor hálot saiyó. Uggúa januar honó mikká mosibotot foijjé, dukkót foijjé, ar hodúno hondilla gorí zaiyóre, íbare loiyóre thana kesá goré. Añára íinottúnare borbad diyí goi. Acá gorí de guccá bezar no óiyo. Bála ar de bura forók goríyore kessú golot solot óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyó de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saitó mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol.